ngai bang da ai. Ya 5 second du sa na, shi hkrai shi refresh galaw na ra da. Okay, ding re gaw, hpa baw hta kau taw i nga yang, ya ngai ndai gaw inspect de sa dat na, inspect window hpe hpaw dat sai. Okay, dai yaw. Ndai inspect window hta ngai yu mayu hpe, ngai mayu ai ndai element tag ngai hpe yu na nga yang, hpa naw sa taw nga yang shi dai 5 second du sai nga yang dai, oh, none dat na bai du mat re. Dai hku n ra ai ngai gaw. Dan yang anhte ni ndai, ya law law se le i, ya law law se ndai coding ka daw shaloi, dai yaw, ngai wa yu mayu ai tag hpe wa yu na hkyen taw yang, kalang mi oh none kaw na bai sa taw taw rai, 5 second du ai. Okay, dai majaw ndai coding ye ka ye ngut ai shaloi ndai hpe e, screen mi naw ndai 5 second galaw hpe naw gan pat da na nga jang, ndai ni ndai method coding ka shara hta e, ndai 5 second rai jang ndai refresh galaw ndai wa hpe e, select jaw dat na me, Control H hte screen mi gan hkat nna, jang sai yang coding comment tag hpe ndai ni wa ka bang na. Okay, comment tag hta ndai hpe wa bang da na. Ya ndai ya ngai select jaw da ndai meta tag name hta e, ndai keyword grau hku bungli galaw nga hpe ya kalang ta yu mu ga. Ndai keyword hta anhte ni HTML law, CSS law, anhte bang da, anhte na website ni hte anhte ni check set ai ndai hte bang da ai ni gaw grau hku bungli galaw nga ya kalang ta chye na maw na re. Mying gaw msa.html rai nga ai. Dai hpe ndai browser hta e msa nga hte e dai yaw, HTML ngu ai anhte ni ndai meta tag hta e ndai keyword hta e bang ai ndai HTML lawm ai majaw, kalang ta ngai msa dot nga hte dai HTML hte seng ai shi wa tan taw chyalu rai sai. Dan yang anhte ni select hte seng ai, anhte na website kaw ka taw ai website project hta du masai dai. 5 second hta kalang mi refresh n galaw hkun jang he ndai anhte sa mayu ai shara hta e, anhte gra kaw shahkring na nga yang, gra kaw shahkring na gan yu na nga gai loi hku rai nga, myit ai hku 5 second hta kalang mi refresh galaw taw yang, oh, none de du mat re, n zim taw nga hku rai nga ai. Ya ngai object, ndai object tag hpe sha copy la dat na. Nga hta e, dot select nga dip na me e, ndai ngai na kaw mi na bang da, HTML ngai na project file na bang tawn da ai ndai MP3 hpe e, ndai kaw la na, ndai type hta gaw audio ngu bang na, audio/mp3 ngu bang na, okay, /mp3 ngu bang dat sai. Npu na wa hta gaw, dot select ngai na HTML project file kaw na sha, dat bawng langai mi la na, ndai m.jpg nga hpe la dat na, ndai type hta gaw, image re majaw, image/file မျိုးစား gaw JPG re majaw JPG. Okay, dai hku la dat sai. Okay, ndai lahkawng hpe, ndai ka kaw na element content hpe index hkat dat na, ndai npu na wa kaw mung index hkat dat na. Dan yang anhte ni object tag lahkawng hpe dai hku MP3 file hte ndai dat bawng file hpe la tawn sai. Kalang bai object tag langai mi naw la na, ndai kaw gaw dot select, ndai kaw gaw video langai mi wa bang dat na, ndai type hta gaw VIDEO video slash shi gaw MP4 re majaw MP4 ngu wa bang dat na. Okay, dan yang ngai save dat na. Lak bai tsun dan wa na gaw, JavaScript bungli galaw ai browser hte bungli n galaw ai browser hpe yu ma wa ga. Ya ngai ndai coding kaw e, ndai object tag hte ngai ndai hte wa bang da sai, wa ka bang da sai, save da sai, dai hpe e wa yu yu ga. Ndai Google Chrome kaw e shawng hpaw ai, ndai kaw e ngai na myit ka da hte maren, MSA nga hte ndai ngai na HTML mu sai, dai hpe select jaw dat sai. Okay. Ndai kaw e dun hkrat maw sai. Hkrat maw sai nga ya ngai bang da ai, dai yaw. Langai mi gaw MP3, langai mi gaw dapung, langai mi gaw ndai video. Okay. Ya ndai gaw, ndai Google Chrome hta rai nga ai, ndai hpe minimize hkan galaw da na, kalang bai ndai Firefox hta e bai wa hpaw na. Ya ndai gaw ngai na, MSA, nga hte ndai HTML hkra wa sai. Okay, dai hpe hpaw da na. Ndai gaw wa da yaw, anhte ni object tag hte ka ai, audio hte video hpe n shakra nga ai dai. Ndai dapung sha shakra nga ai. Ndai gaw JavaScript bungli n galaw ai browser rai nga ai. Setting kaw ai tam ga yang mung JavaScript ndai hpaw dai pat ai ngai tam shi tam tim n mu ai. Dai majaw ndai browser hta ndai JavaScript bungli n galaw nga ai hku ngai screen mi gan masing la ai, masha ni chye hpaw ni gaw hai n chye hpaw na. Okay, ya ngai ndai Google Chrome kaw ai tan ga nga yang e, ndai Google Chrome hta e, ndai setting hta wa yu yu ga. Setting kaw sa na me ndai kaw bai sa na. Dan yang e dai nang kaw e, site setting nga nga ai. Dai kaw bai yu wa ga nga yang e dai. Mu daw hte maren anhte ni, dai kaw JavaScript nga nga ai. Dan yang ndai JavaScript kaw nang kaw mai lang nga ai nga. Dai kaw JavaScript lang daw nga ai nga. Tan ai hku rai nga ai. Dai majaw anhte ni ndai kaw e object hte ka bang da, audio hte, dapung hte, ndai MP4 hte bungli galaw nga ai. Okay, mani na anhte ni sharin maw ai NoScript nga hpe bai yu ga yang, anhte dai kaw yu ga. JavaScript bungli galaw ai computer kaw de yawng a lu ai shani rai u ga, nga gaw, ndai ya ndai coding ga kaw yu ga nga yang e. Yawng a lu ai shani rai u ga, yawng a lu ai shani rai u ga, nga ndai gaw anhte ni, ndai script hte ka da nga. Ndai script hta gaw anhte ni JavaScript bungli galaw gaw, ndai yawng a lu ai shani rai u ga, nga ga si tan ai. Anhte ni ndai JavaScript bungli galaw ai computer kaw sha anhte ni JavaScript hpe pat kau dat ai ngu ga. Ya ndai gaw JavaScript hpe bai pat kau dat na. Ndai gaw no JavaScript ngu di dat sai. Ndai hku di dat sai nga jang, anhte ni ndai coding ga shara gaw, ndai NoScript, NoScript ngu gaw, no, ndai JavaScript hpe pat kau sai nga le chyum, pat kau jang gaw ndai nang na n lu madun ai, ndai nang na hpe n lu madun ai, nang na browser bungli n lu galaw ai nga, ndai laika kra wa na ra ai. Anhte gaw kra n kra wa yu yu ga. Dai yu, ya refresh galaw dat sai ya. Dai, nang na hpe n lu madun ai, nang na browser bungli n lu galaw ai, hello friend nga ai, ndai laika kra wa sai hku rai nga ai. Anhte ni, ndai hello friend nga gaw canvas tag hte wa ga, shi gaw, ndai gaw break wa bang dat jang gaw, hello friend gaw npu kaw hai wa tan mat na re. Anhte gaw yu ga, refresh galaw kau dat sai. Ndai hello friend nga gaw ndai block hku tai mat sai, nang gaw rai mat sai. Okay, ya anhte ni ndai JavaScript hpe bai hpaw dat na ngu ga. JavaScript hpe bai hpaw dat sai. Hpaw dat na me, ya ndai gaw e, ndai gaw NoScript hte nang na n lu madun ai, nang na browser, ndai NoScript hte ka tawn ai rai nga ya. Shi gaw script hte bai byin mat sai, yawng a lu ai shani rai u ga nga bai tai mat sai. Okay, dai gaw anhte ni JavaScript mai lang ai browser hpe hpaw ai pat ai hta hkan nna dai hku bungli galaw mat ai hku rai nga ai. Anhte Firefox hta bai shang a, Firefox ndai gaw JavaScript hpaw ai pat ai n mai, n mai. Yang ndai gaw dai shi gaw yawng a lu ai shani rai u ga nga, ndai hta kra taw hku rai nga ai. Npu na NoScript hte kra na matu, NoScript hte ka gaw ning di n kra ai. Okay, dai hpe matut nna bai masing mat ga. Anhte na browser gaw JavaScript mai lang ai browser i, n mai lang ai browser i, mai lang ai hta gaw gara hku bungli mai yu na me, n mai lang ai hta gaw gara hku byin nga ai nga, anhte ni chye mat sai nga jang e. Ya matut nna ndai object tag hta e element content hku ka na tag hpe bai hkaja ga, shi gaw ya nnan hkaja na param tag rai nga, PARAM nga hte param tag lu. Sa na object tag hpe yu na me ndai param tag gaw attribute jaw ra rai nga ai. Ndai object tag hta gaw MP3 re ai majaw, ndai name hta gaw audio ngu ka bang dat na, ndai value hta gaw ndai ni true ngu ka bang dat na. Okay, dai gaw ngut sai nga jang save dat na. Okay, ya gaw, anhte ni Google Chrome hta rai nga ai, shi gaw JavaScript hpaw tawn ai majaw, anhte ni ndai hku, ndai MP3 file kra ai, dai hpe hpaw yu ga. Online ကမ္ဘာထဲ ငါတို့ကမ္ဘာကြီးတစ်ခုဖြစ်စေခဲ့တယ်။ Firefox browser hta bai sa ga. Firefox browser hta refresh sa galaw tim shi gaw audio file gaw n kra ai. Hpa majaw nga shi gaw JavaScript hpe n lang htawn da majaw ndai browser hta n kra taw nga ai. Gaw anhte ni param tag langai bai la na. That, okay, ndai value hta gaw anhte ni ndai dap, shi gaw dap bung tag rai majaw, width gade ram tawn na nga anhte ni wa mai matsing hku re. Width value gaw 100 ha wa tawn na. Ndai gaw anhte ni name hta gaw width ngu wa jaw na. Width, okay, rai sai, dai gaw ngut sai nga bai save, bai save na yu yu ga. JavaScript hta shawng yu yu ga, refresh galaw dat sai. Ya ndai hta 100 jaw da majaw ndai ram rai sai, okay. Ndai gaw bai refresh galaw dat yu ga. Okay, ndai gaw ndai ram rai sai. Hta video tag hta bai, anhte ni param tag bai wa ka ga. PA param tag, okay, rai. Ndai value gaw true sha wa tawn na. Dai name hta gaw anhte ni video ngu wa tawn na. Okay, dai gaw ngut sai nga save dat na. Dai jang video nang gaw kra wa sai. Ni hpaw yu. Okay, Windows browser hta gaw shi gaw JavaScript n mai lang ai browser re majaw n mu ai. Okay, dan jang anhte ni param tag hpe e chye na na shadu ai. Bai nna JavaScript n mai lang ai browser hte mai lang ai browser gara hku bungli galaw nga ai nga machye na na shadu ai. Ya gaw navigation tag hpe hkaja ga. Dai majaw NAV nga hte navigation tag lu sai. Dai element content hta anhte ni gaw A tag lang ra ai hku rai nga ai. Dai majaw A tag hpe dip dat sai. Okay, ndai A tag hpe anhte ni tag kalang mi, kalang bai control V, A tag kalang mi, control V, anhte mali lu sai. Anhte ni ndai element content gaw, ndai wa hpe gaw, HOME home ngu ka dat sai. Ndai wa hpe gaw, PHON phone ngu ka dat sai. Ndai hpe gaw, email ngu ka dat sai. Ndai hpe gaw join ngu ka dat sai. Ya ndai href hta gaw anhte ni sharp langai mi hpe a bang da na, sharp. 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 Okay, ndai navigation tag ngu ai lachyum gaw, lan nyun nga lachyum pru ai rai nga ai. Okay, ndai hpe save dat sai. Ya gaw, anhte ni gara browser kaw mi wa yu yang yu refresh galaw dat sai. Galaw dat jang a dai, anhte ni myit ta da hte maren, dai yaw, timung, home nga gaw dip da jang lata she, phone nga gaw dip jang lata she, email nga gaw lata she. Okay, ndai gaw, anhte ni ndai hku ka da ai. Ndai hpe dip jang gara kaw du, gara kaw du nga gaw, anhte ni hpa e n galaw da shi, ya ngai dip dat na, join, join nga gaw dip dat jang mu. Dai mi na ndai ngai na HTML nan, ya ngai na project file nan de e du ma wa hku rai nga ai. Okay, ya ngai ndai wa hpe pat kau sai. Kalang bai ndai email nga gaw dip dat na. Dai yaw, ndai, ngai na nye a lam nga gaw ndai dutiya စာမျက်နှာ de wa rai ma wa. Hpa majaw nga anhte ni ndai gaw sharp hte ha, upama di tan da majaw. Dai href hta anhte ni, anhte na sa mayu ai link wa shahkrat bang dat jang, dai hte du na hku rai. Ya ndai phone nga gaw dip dat jang mung dai, စာမျက်နှာ nan de bai du ma wa ai. Ndai home nga gaw dip jang mung စာမျက်နှာ nan du ma de, စာမျက်နှာ le hku ting rai masai. Okay, ndai gaw anhte ni navigation tag rai nga ai. Ndai gaw, anhte ni sa mayu ai, စာမျက်နှာ du na matu gaw, anhte ni href hta e, tinang wa bang mayu ai link wa mai bang ai hku rai nga ai, ndai gaw, ya ngai gaw sharp hte sha di dan da sai. Okay, now navigation tag lang ai ladat rai nga ai. Ndai gaw, form tag opening, form tag closing, yan yang gaw form tag ka da ai. Okay, dai pran na element content gaw, ya na zawn input tag lahkawng wa ka ai, dai ngu sai yang break lahkawng lang wa galaw da ai. Okay, dai hpe save nna, anhte ni wa yu ga yang e. Ndai hku rai nga ai. Dip nna cursor lahkawng shara hta la sai nga jang, anhte ni type attribute TYPE ka bang ra ai, dai hku ngu sai nga jang, anhte ni space bar dip nna, dai hku ngu sai yang name attribute wa ka ra ai. Name attribute ngu sai nga jang, space bar kalang bai dip nna, anhte na input hta e attribute bang tawn da sai ya, ndai type hta gaw text ngu bang da sai, name hta gaw N1 N2 ngu jaw da sai, placeholder hta gaw get number ngu jaw da sai. Save dat nna. Ya ndai kaw e n save ai anhte ni laika ka bang yang dai, dan re, dan re rai nga ai, ya ngai save dat ai hpe refresh galaw na wa yu ga nga ai. Get number ngu tsun da majaw dai, placeholder ngu dip dat jang, ning e get number nga laika ka, shi gaw dai, dai hku rai nga ai. Ya, adika tsun dan na tag gaw output tag rai nga ai, dai majaw anhte ni OUT nga hte output tag lu sai. Okay. Anhte ni ndai input tag hta e, ndai hku kanan 12 ka ai, ndai kaw 13 ka, 12 hte 13 paung jang output gade, output hta gade wa dan na nga hpe adika anhte ni she mayu ai rai nga ai. Dai majaw nang kaw e. Okay, ndai element content hta anhte ni OUTPUT output is is na me, dai hku dip na me save dat na. Dai na refresh galaw dat na. Dan jang anhte ni na output gaw gade wa, ndai hte ndai paung jang gade wa nga, lu hun mayu rai nga ai. Ndai output hta anhte ni gaw ndai input hte sa pawng na matu, ndai gaw attribute jaw ra, dai gaw name attribute rai nga ai, dai gaw anhte ni kam ai mying jaw dat u. Dai gaw e, M ngu jaw dat na. Ndai form tag opening hta anhte ni gaw, ndai gaw e, on input, on input ngu ai gaw, ndai attribute langai mi rai nga ai, ya ndai input ni hpe hpaw dat na da. Kaw na me ndai gaw anhte ni ndai ya output na mying M hpe wa bang dat na. M. Ngu sai jang, anhte ni gaw dot wa ka na, dot ka ngu sai jang, value ka, value hpe wa ka na, VALUE, value ngu sai, value ngu sai jang, equal. Aya gaw ndai input kaw na ndai N1 value hte N2 value hpe anhte ni gaw pawng na i, nawk na i, myauk na i nga wa masat na. Ndai laika ka ra ai, PARSE, nga hte ndai npu na ndai wa hpe INT. Okay, dai la ra ai, dai ahkyak ai. Ndai PARSE gaw ndai si sit ai wa rai nga, programming ni hpe, ndai ni pawng nawk myauk sa shi si sit ya wa rai nga ai. Dai majaw ndai ni, ndai hku ka na. Ya gaw anhte ni ndai N1 input kaw na name hpe la na rai majaw, N1, N1 na value, VALUE, value. Dai hku ngu sai jang, anhte ni, ndai gwin pek na, gwin pek na me anhte ni gaw pawng na rai sai jang, ndai apawng, pawng la u, la ngu sai jang, ya ndai kaw ka ra ai ndai laika hpe control C copy galaw dat, n kam ka chye taw, pawng na lapran kaw control V wa galaw dat, ndai kaw gaw N1 n re ai, N2 wa di dat. Dan jang e anhte ni N1 hte N2 pawng jang, gade wa lu ai nga hpe output hta wa shapraw ya na rai nga ai. Okay, save dat na. Save dat sai. Output hta anhte ni n pawng taw nga ai, nahku. Anhte kanan ni wa di tim pawng ai, anhte output hta n matun taw nga ai gaw, coding shut taw nga ai rai nga ai. Dai kaw, ndai kaw N1 hta dot bang ra ai. Dai kachyi mi mung n mai shut ai, N2 hta mahtawt hpang rai. Dai ngu sai yang save dat na. Bai wa yu ga, refresh. Dai yaw, output hta tan wa sai i mu. 7 hte 2 pawng jang 14, 7 hte 4 pawng jang 16 i mu. Hpa n chye jang dai n tan masai dai. Dai gaw 7 n re sha dai ni. 100 nga jang, 100 hte 5 hte pawng jang bu gaw 105. Dai, i mu. Okay, ndai gaw pawng ai n re sha nuk ai wa di na jang mu ndai form tag attribute hta hpang ndai gaw ndai ni anuk wa di dat na ha re. Anuk wa di dat na ha re. Yang bai wa yu ga. Anya ni ndai refresh galaw dat na. Ayo, 100 kaw na 9 nuk jang, 91. 100 kaw na 50 nuk jang, 50 jaw nga i dai. 100 kaw na 70 nuk jang, dai i mu. Anuk, dai hku rai nga ai. 100 kaw na 80 nuk jang dai i mu. Anhte ni dai hku output dat hpe mai lang ai. Lama na myau na rai jang wa, anhte ni ndai coding ka shara hta ndai anuk hpe hpyet nna me, amyau tingkita n di wa di dat. Anhte yang myau na rai nga ai, anhte ni bai save ra ai. Ndai gaw wa myau na rai majaw, kaw na ma wa hpyet kau ma na. Myau na rai majaw, bai wa yu ga. 9 9 9 9 4 81 i mu. 9 5 45. 9 7 63 dai jaw nga yaw. Okay, ndai gaw output tag hpan myu rai nga ai. Okay, kalang bai output tag langai bai bai hka ja ga. BR naw, BR tag naw bang dat na. BR tag naw bang dat na. Save dat sai. Pu gaw bai wa yu ga. Ndai range nga lang jang gaw ndai rai nga ai. Range nga lang jang gaw ndai input tag hta e number nga wa lang jang gaw ndai bai wa rang. Rang ai jang input tag lahkawng gaw langai mi gaw range rai nna me langai mi gaw number. Ndai range nga gaw ndai rai sai. Number nga jang gaw ndai ni ndai kanan dip jang ndai hku ni mai jat ai, ndai hku ni mai yu ai. Okay, ndai range hte number hpe lang na me output bai galaw dan na. Ayang ndai ntsa na output is nga hpe gaw anhte ni myin ta u dat saga. Dai majaw anhte ni value nga attribute bang ga, VA value, okay. Ndai langai mi hta gaw anhte ni 50 bang tawn na, langai mi hta gaw shi na tawat bang tawn na, 25, okay, number hta gaw 25, wora hta gaw 50, range hta gaw 50 bang tawn sa. Anyang ndai input na mying gaw A hte B ngu ID jaw tawn sai. Ya output na name gaw anhte ni, ya myit na gaw M nga jang, ndai lak gaw MSA ngu ngai na mying jaw dan yu ga. Hai dai ngu save dat sai. Ya law sai lak lak lai lai hpa e nga shi ai dai. Output is nga hkanaw hkra wa shi ai. Ya ndai gaw ai, na hku di tim hpa n htu shi ai, okay. Okay, ndai lak gaw anhte ni ndai input A hte B hte pawng na kun, nuk na kun, shan yan lahkawng na matu anhte ni nyun ai gaw ndai output hta wa mai nyun nga ai. Anhte ni ndai output hta wa nyun na rai jang, for hte wa mai nyun ai, F nga hte for tag lu sai, for tag hta anhte ni A space bar B ngu wa mai dip nga ai. Dan jang, ndai output hta A hte B hpe e anhte ni shapraw na nga lachyum rai sai. Dan jang, anhte ni ndai form na opening hta e anhte ni wa bang na. Dan jang, MSA ndai A na value ndai hte ndai B na value wa pawng ai rai sai. Dan jang, save dat na. Ya na zawn jaw hkra anhte ni, jaw hkra jep u, jaw sai nga jang, hai anhte ni gaw save na me, ndai gaw bai refresh wa galaw dat ga. Ya ndai kaw nga yang e, ya ndai kaw nga yang de, ndai Input langai mi hta galaw bungli n nga, lachyum n rawng taw, langai mi hta galaw lachyum n rawng, ndai lahkawng hpe pawng hkun na rai jang hta dai, ndai wa hpe she jang, ndai npu na output gaw galai shai wa, ndai wa hpe she jang output gaw galai shai wa, ndai wa hpe she jang galai shai wa, ndai wa hpe she jang galai shai wa. Wa ndai ni, PRO, ndai progress lu sai. Okay, ndai progress dat hte hkaja ga. Okay, ya ndai hpe ndai hku di na naw save dat yang gaw, gara hku rai na kun? Refresh galaw dat sai. Ayo, progress dat gaw ndai hku kagat taw nga ai. Okay, dai hpe anhte ni di jaw na me anhte ni gaw mying ngu ga lai, mying ngu jaw dat sai. Okay, shi hpe mying jaw na yang anhte ni label tag lang ra majaw, label tag wa la na, for gaw ID hpe tsun na majaw mying ngu bang dat na. Okay, dai gaw anhte ni test, mying jaw dat sai, dai hku na save dat na. Ndai gaw mying e n rawng shi ai. Ai, downloading test, okay. VALUE, value, value gaw anhte ni 39 tawn ai ngu ga. Ndai gaw mask attribute. Mask gaw ayan na 100 jaw u. Rai sai. Okay, ndai progress dat na element content rai nga, ndai lapran gaw ka wa gaw, ndai value 39 nga yang, ndai gaw 39 ya hkai nung hte wa jaw dat taw. Dan yang ai, anhte ni save ga. Wa yu ga. Ai, yang 39. Okay. Lama na anhte ni ndai value gaw 39 n re sha. 90 nga jang, ndai npu na wa gaw anhte ni gaw 90 ya hkai nung wa jaw, save dat u. Ndai gaw anhte ni progress dat hpe lang ai ladat rai nga ai. Tun na ngai p tag hte ndai ka da ai, dai hpe ngai hti dan na. Seng hpaw ten hkying 10 kaw nna hkying 6 du hkra re, laban shani chyawm gaw seng pat ga ai, nyet seng hpaw hpang ai nhtoi gaw Valentine Day hta re. Okay, dai gaw anhte ni aten hte seng ai hpe mu na ra ai. Hkying 6, hkying 10 nga, okay, ndai ni hpe anhte ni gaw ndai aten hte seng ai re majaw, aten hte seng ai tag hta anhte ni bang ra ai hku rai nga ai. Shawng nnan p tag hta bang ai hpe yu ga nga yang e, dai wa i mu, seng hpaw ai, okay, ndai hkying 10 hte hkying 6 hpe gaw anhte ni aten hte seng ai majaw, aten hte seng ai tag hpe lang ra ai. Dai majaw anhte ni coding ka ai shara gaw, ndai wa hpe Control H galaw, anhte ni TIME, time nga ai hpe wa la na, aung san yang gaw Control V, dan yang hkying 10 na matu rai sai, hkying 6 na matu anhte ni select wa jaw na Control H, TIME, time, dan yang Control V. Okay, anhte hkying 10 hte hkying 6 gaw ndai aten hte seng ai majaw, aten kaw ai anhte ni wa hpang kau sai, seng hpaw ai aten gaw, hkying 10 kaw na hkying 6 kaw ai anhte ni gaw, hkying 6 du hkra nga gaw anhte ni wa bang dat sai, du nga ga si am taw nga ai. Da u du. Okay, aten hte seng ai majaw, aten hte seng ai tag hte wa bang kau ya, ndai gaw Valentine Day hta re nga, ndai gaw anhte ni ndai aten hte seng ai attribute langai mi nga ai, dai gaw anhte ni gara hku re i nga yang, nyet seng hpaw ai nhtoi gaw Valentine Day hta re nga majaw, ndai Valentine Day hpe anhte ni gaw nhtoi attribute hku na bang na re majaw, Control H hte dip kau dat sai. Ndai aten hte seng ai tag hpe wa la na, TIME nga time. Okay, time tat lu sai, ndai kaw myit Control X galaw da ai, Control V ba hpang dat sai. Okay, ndai time hta ga, ndai ni Valentine Day nga, sorry. Control H. Ndai day nga gaw du hkra. Control V, okay. Valentine Day gaw, shi na time hta attribute langai mi naw nga ai. Dai gaw anhte ni, date time rai nga ai, dai npu gaw. Date time nga hpe wa la. Dai gaw anhte ni hkying 9 nga jang hkying 9. Dai gaw minute gaw, minute 50 nga jang minute 50. Okay, dan jang anhte ni save dat na. Ya ndai shaning shata nhtoi aten ndai hpe gaw anhte ni, ndai date time attribute hpe gaw anhte ni, ndai user ni mu gaw anhte ni n mu ai. Valentine Day hta, okay. Ndai ni ndai gaw inspect hpe hpaw dat na. Hpaw dat sai nga yang dai i mu. Date time attribute gaw anhte ni, ndai shi na engine kata hta mu hku rai nga ai. Engine hpe gaw shinggan hku a mu na, engine kata hta gaw ndai le pat taw ai ndai, anhte na nhtoi hpe wa mu hku rai nga ai. Ndai gaw anhte ni aten hte seng ai tet hpe hkaja ai ga rai nga ai, hpang na video hta bai hkaja ga.